olode 10 tarik January. Tobu ama monanottun Bonobhante proti kritoggota sigir guribatte sroddhe Bonobhante 1920 salot January 8-ode Murugan adamot jorminei amare je gyan dan, dhormo dan, punyo dan, oboi dan dinei bhante dagi probojja loyon December majo 12 tarigot Medinipurot 95 Ingrejit, 96 Ingreji bhante oyon. Ecche 25 bojor, 30 bojor pureyon, 50 bojor pure tara probojja jinganit jormodin paleyon, tinen building utsorgo gocchon. Hurile suri guri ai tara Lumbini Math sadhana pore Bonobhante proti kritoggota sigir guribatte tara program sara, meeting sara ecche samanyo ekkan dhormiyo ham, dhormo holabo ayojon gocchon. Jara jara hobor no pan, jara jara video bo sadon, onnoda inobali hobor no peleyo, tumi sadhubad dinei punyo bhagi oyo, ekjone dan gotte, ekjone punyo gotte sadhubad dileyo magana punyo pai. Senotte ami tomare ei video bo, ei Linya Chakma, tarar ekko najana ekko hi nam ligi di, video bot se legan age. Se marpode ami tomare asirbattan bhag dir, punyo bhag dir, ejal dir. Tumi sade bade punyo bhagi sugi oyo, toma pogun jigun, jigun mile so morot so najibatte ecchon, nachebatte ecchon, hebatte ecchon, ei mittan hebatte ecchon. Tumiyo ontoto hena peleyo, idu ene peleyo, ontoto sene sei sadhubad dineyo, toma poguno pass gottok, saguri padok, suge thadok, osuk bujuk no odok, dirgho ayu odok, iyo solo bosta, alu, bigun, muri, tel, sido, je jen pare, kayik, basonik, manosik, arthik, okko mile 50,000 tenga di jiyegoi, ta pobo bidejot jebatte, Nirbulli abe ecche te saguri batte te 9,000 tenga di jiyegoi, ekjone 20 gramottun dibade 9,000 tenga, ekjone di Hagarasuri 5,000 tenga, ar ekjone benne siyong habe jiyegoi, te digoi mane 9,000 tenga, benne madan amar oi 70-80,000 tenga dan don. Ei je jormodin upolokke guri ami sini punyo bhag dir, ejal dir, jara jara video bo dego, sadhubad dot, rag hoi jok, lobh hoi jok, hingse hoi jok, ogyan hoi jok, trishna hoi jok, atto suddhi ok, atto domon ok, chitto domon ok, indriyo domon ok, srotabodi margo phol, sogodi margo phol, onagami margo phol, orohotto margo phol, dibbo chokku, dibbo korno, dibbo gyan, porositto bichoron gyan, jatissor gyan, asokkoyo gyan, nana prokar riddhi lab gora hitu ok. Ecche mor 30 bojor probojja jingani jodokkani punyo sonjoy gocchong, 50 bojor puri jodokkani punyo joma gocchong, mo sulani jon ogonito, toma sanye ayu lamba ok, toma sroddani sanye sagoro pani jan uno noi, gajo pada buro ole jan hurudi thai, ar gajo toran jan guni no poroi, madi pani jan balu ijeb guri no poroi, guni no poroi. Sidokke guri toma sroddani, gyanani, punyoni, danun, sulun, tengagun, man sorman, jos kittiniyo sanye obab nei oi para. Sroddheyo Bonobhantere je desona gor boresong, je lakh lakh tengar je phul dan gocchon, te jai hok, phulun dan gocchon punyo oye. Judi paro, samnendi je Bonobhante pegodabo sara ok, se sara onei oi, jate bisso santi firi ejok, bissor suk santi firi ejok. Ar siyot lagibode it ebong cement, tile, je hamani bagi age, se ada pidi hamani jate ami je phulun doi kine bekkun tibi tar bot je dustbinot pele don doi. Onnoda sigun tumi phulun goje gajai judi gore gore nide soi sai, somo somo dol olun, punyo ar phol olun. Hitte sigun Mahapuruje goje goje se phulun truckot tulinei tibi tar bot sindi pele don doi. Somma Mahapurujo jinis sanye dustbinot pele dena amatte dol nei oye. Jate samne bojor sroddheyo Bonobhantere phul dan golle se phulun jate truckot tulinei tibi tar bot se dustbinot pele no dinei, ja phul te Bonobhante, sroddheyo Bonobhantere goje gajai nijo gorot anile Bonobhante asirbattan loge loge gorot ebo. Ei siyenoi tomar ekka asirbattan dongor, jate samne barot jormodinot phul dilegoi, bosegi phul dilegoi, sigun dustbinot pele no dinegoi, nijo gorot suge jagai ragana. Sini bekkani 107 bojor je Bonobhante Mahapurush punno oye, se amar Bonobhante jodokkani gyan peye, punyo peye, tej peye, power peye, phulonottun soi aninei nijo attabore monanot bicches ragenei se pholan oi. Iyen oi tomar ashirbad guri dongor, jate samne bar ami sanje no guri phulun dustbinot pele no dinegoi, ja phul te soi sai Bonobhante phulun Buddho asonot thonne sugan agi. Gorot ragana, senanye guri tole gor puri no jabo, prang no puribo. Osuk bisuk no obak, paralysis no obak, diabetes no obak, cancer no obak, pogun pass guribak, saguri ebak, suge thebak, gorani building udibo, pottani pakka obo, bridge-un pakka obo, po sabagun bekar no thebak, tenga poje joma thebak, osuk boni no jebak, boiddo-ni no jebak, doctor-ni no jebak, sanya phol paide. Senotte siyen tomare suo barano hodilo, jara jara video bo seba, ene bale sadde bane punyo bhag oyo, Srotapatti margo phol, Sogodi margo, Onagami margo, Orohotto margo phol, dibbo chokku, dibbo gyan, jatissor gyan, asokkoyo gyan, nana prokar riddhi gyan lab gurinei, ei video bo senei sadde bane punyo bhag onei, Buddho je gyanani peye, Adi Buddho gune je gyanani peyon, Sibuli bane, Bogotto bane, Sariputto bane, Mogolo bane je gyanani peye, Sroddheyo Bonobhante je gyanani peye, Buddho Gaya bodh gaccho habi dineyo no more, Buddho Gayan jabi dineyo luge no paron, uju boja Buddho bore 15 bojor ubotte neyo tare mari pele no paron. Ei je Bonani Bono Biharan puri pele don, Buddho puri jeye, aro bej unnoti oye, Ramo Biharani hodokken puri pele don, sini aro bej unnoti oye. Buddho kogono puri no ja, Buddho kono dongso no oi. Je Buddhore hingsa gore dongso, tara dongso on. Senette amiyo dongso no obong.